وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فاتحة. Цу дийнахьа цун асхьабаш тӀехьабаьрзаш санна, тахан из да вай Хьажи-Мурташ леладер, Ӏайоахача. Но Ӏа ца йоахачарех хабар ца хилча, цхьа саг соввалар доккха да. 40 саго дакъа ламаз даь, хьалмо веза Даьлах тешаш вола, 40 саг вувцар. Цхьа саг вале Даьла къахетам ма йий вай. Из цига вувцаш вола Даьла къахетам ма вай аьлча, Ӏамор хӀама дир вай. ВаллахӀи, кхийтта цхьа кхета валаре, Даьла йоах, пайхамара йоах яхача хана, цецволаш, царна цецхайта, воккхагӀчарна ца ховйта. ХӀана аьлча, новкъа хулий вай. 100 саг яхача маӀан фуд аьлча, 100 къахетам ба Дала тала, цхьа къахетам дунен чу байтар. Цунца Дала ший мел хила халкъ ба. Адам, хьайба, жин, бусалба, кераста мел дола хӀама, са дола мел дола хӀама. Ер да са беза, беза къахетам Дала къематдийнахьа бусалба наха тала. Цу къахетама юкъе хӀама я, 100 саг ва, дакъа ламаз яц. Саг ламаза дӀаэтта, Ӏаьлах хьа ца отташ, 100 саг хьалхаш хазийта. Цудухьа гуггутар хӀама цӀенъяьле дӀаэтта, уллув дӀаэтта, хьале ламаз хӀама. فاتحة. Цхьаькха да вай кхераме долаш леладеш дола хӀама. Дакъа Ӏадала 100 сага доаккхаш хана, дӀадаккха 100 сага йоах, арахьа хьадменаш сага. Кхычуьрта сага. Аз кхычуьрта сага нах еш дац, кховчо даьккхаш дац. Из волу ла илахӀа иллаллахӀ яхаш. ИллаллахӀ дац из, иллаллахӀ дац, маӀан хьадалац, иллаллахӀ ца аьлча. АллахӀ вац, кхы Даьла вац ала дезаш ма вий хьо, Даьлага кхаччалца Даьла вац яхаш вода хьо, иллаллахӀ аьлча. Нет Бога, кроме Аллаха, эрсий меттала аьлча, иштта ала дезаш ва хьо. А яхаш да Бога, нет Бога, да Аллаха. Цудухьа из лепта даха ца волча сага 100 сагара ма дахийта. Туркхаш де дезаш хӀама да, аз тхайшка дукха яхад аз. Цу хьаьший лерхӀам болча наха да укх водаш саго вай де дезаш дола, Даьла пайхамара вайга яхар. Дий? Аз 100 зикар устаз яра ма дий, тӀаккха устаз яра дола хӀама геттара доккха де гӀерташ хул вай. Эггара хьалха Дала яхаш ларгва. ТӀаккха пайхамара яхаш ларгва. Цул тӀехьа устаз цо яхаш хул. Дала, пайхамарца аьнна яхаш устаз. Цига иштта доккха дола 100 зикар меттахь. Цех да, хьаэтте, тешал де отт. Тахан укхаза гулбенна нах белгало ю, декъала хилар яхаш. Хьалха из алар чӀоагӀа кхераме хӀама да. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун заманчу бер ма дийша, аз хьаха, са боаш хана. Цун заманчу хӀанз цхьа саго хьаэтта, тахан укхаза этта йолаш йола ха а, гулбенна нах кхадар-кхадар аьнна, цӀераш яха аьнна, цо ер декъала хилар белгало я аьнна. Пайхамаро цунга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьа дер доккха къа да аьнна, къа да ца оал, доккха къа да хьа дер. Ер декъала хилар белгало сона хетарех яр я аьле, АллахӀа яхар, сона хетарех яха дош Ӏотохалахь аьнна. Хьайна хетарех яха дош Ӏо ца техача, къа да хьа дер. ХӀана аьлча хьона сенах хов из фуд? Даьла къайле я из. Даьла къайле тӀаккха гӀерташ вола саг эггара муӀа даккха саг ва. Цудухьа из хьа дош мара дац Ӏотоха деза. Сона хетарех белгало я аьле, Ӏа аьлча мегаш да из. Тахан из яхаш дукха нах хул вай. Цига иштта пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта аьнна, Ӏа дӀааьлча, эггара хьалха фусам-дас атта, хьа сенна венав саг ва, са тезет дохаде аьнна. Хьа тезет дац цо дохаде. Хьа веннар декъала веш, нийсвеш да. Из мегац вайна. ТӀаккха вай мехка дага дукха нах даьржа латташ да, из массане мегаргда яхаш, мегаргдац яхаш, Даьла яха дош. Ӏаламнаха, дийшача наха аьннад яхаш. Ай, Ӏаламнахага сенна хет Ӏа из, гӀалгӀай мотт ма бий из. Хьажал, цу Ӏаламнаха, герз багӀий Ӏаламнах. Ӏаламнахага Дала Къуръан тӀа йоах: шоашта ца ховш дола хӀама наха дӀахьехаяр. Шоашта ца ховшшехь дӀахатта нийслургда шо, йоах. Из да Ӏаламнаха хьаала деза. ТӀаккха цу аято фу йоах кхетаде деза Ӏаламнаха? Шоашта ца ховш дӀахатта аьлча, из Даьла яхари, Даьла яхари фуд ца ховш хьавале, филолог ва хьона, вай тӀа мотт ховш, иштта ва хьона. Цига хатта аьлча, дӀатӀахьожавича аьннад Ӏалам саг. Цига иштта гӀалгӀай меттала цунна жоп дала деза, шарӀа жоп дац. А Даьла яхар, Даьла яхар фуд ца ховш дац вай гӀалгӀай. Фатихьа. Кхы Даьла, мех Даьла, цӀера Даьла, душоли Даьла яхаш, хьалха, хьалха дукха даьлий болча хана, цига чу из кхы даьлий яха дац шоана цар, мех даьлий яха дац цар, кераста болаш а. Ай, тахан вай бусалба долча хана вай фу леладу ха мегаргдий вай? Нохчий меттала мегаш да из яхар. Ай, нохчий меттала мала мегарий, Ӏарбий меттала мала мегарий, хьа меттаца тарлуш ца хилча, хьай мотт ба хьона. Дала Къуръан тӀа шиннахьа хьоахадаьд шоана меттала, мотт яха хӀама. Цхьаннахьа Дала тукхамаш, тайпаш даь кхеллад шо, йоах. ЦаӀ, шоллагӀа шо, развод хьадоацаш, къам долаш кхеллад шо. ГӀалгӀай долаш кхеллад вай. ШоллагӀча метте йоах Дала мотт беннаб хьона. ГӀалгӀай мотт беннаб вай. Къематдийнахьа Дала аз хьайна беннача меттах ца а ваьшаш, кхыча меттаца хӀана вийнав хьа аьлча, йоах Дала, ма дий вай. Ай, лораде шо маш. Лораде, вай даьша леладеш хӀама. Фатихьа. А зикара тахан вай мишта латт, бӀаргаш ду вай, йима юкъ йолаш. Хьалха вӀаштӀехьа латтар, латтар. Илсхайташ вӀаштӀехьа хӀана аьнна хой хьона? Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаза дӀаоттача хана вӀаштӀехьа луш аьннад. Баламаш вӀаштӀехьа делаш, когаш аьнна дац вай тега. Баламаш, балаш аьннад цо. ЦаӀ, шоллагӀа шо ламаз деча хана новкъа хургвоацаш вӀаштӀехьа луш, юкъе, юкъе шайтӀаш ухтаргдоацаш, дӀажийна юкъе гезараш санна шайтӀаш юкъе латтаргдоацаш, баламаш вӀаштӀехьа делаш аьннад. Из да Илсхайташо зикара вай латтача хана чӀоагӀа герга хилийта аьннадар, хӀана аьлча Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаза дӀаоттача хана: «استووا رحمكم الله», оалаш хиннад цо. Нийсле, Дала къахетам бергба шоана. Шо нийслой, Дала къахетам бергба шоана, Дала къахетам бой, даькъала хургда шо, даькъала хуле, ялсмала хургда шо, йоах. عليكم السلام. فاتحة. Зикра чу герга хила йоах вай. Ламаза нийсса латт, зикра чу герга хила йоах. ХӀана аьлча, цу зикра чу массала малейкаш чу болаш, Ӏаршах кхаччалца Даьла хьехо малейкаш. Цар Даьла зикар, цу зикре хинначоа хургда аьнна, дӀаьха хьадис да из. ХӀана ма аьлча, вай дукха мел болчар достоверный хьадис яр, эрсий меттала дика ма хой вай дерша. Достоверный долаш да из хьадис. ДӀаьха хьадис да. Цу Далла тӀадахача малейкаша гучара доагӀа яхаш, шийна ховча Дала хоатт цу малейкашка. Везан Даьла, хьа амар кхоачашдаь доагӀа тхо, аша цхьа гунахь деш метте тхо хьехавеш, цхьа жуг яр, царна хьехаваь доагӀа тхо, аргда. Цига дӀаьха да, со дӀаьха дувцаргдац, дац ца аьлча, Дала цига мел хинна нах декъала баьккъа бац аьлча, ай цига-м цу зикрах кхарда бехкараш бар, ладувгӀа бехкараш бар, зикр дераш бар, бӀарахьежараш бар, юхе тӀехвоалаш са цар вар аьлча, уж массанена а мел яздергба аьнна, Дала иззал сий долаш да Даьла хьехар. Цудухьа шуга герга хилийта йоах цо. ВӀашта Ӏохилийта йоах цо. Фатихьа. ВӀашта Ӏохилийта йоах цо, шайтӀа жима шу дош. А хӀанз мишта бӀаргагу вайна, гой? ДегӀамаш хийра даьнна, царга хьача дегаш даьнна вай хийра. Хьалха зикра, хьо веа саг хулар, дукха во боахаш хуларий? Хьанахьа вайна миша хӀанз тӀехьашка зикра. Царел, цу шухьнахьа болчарел дукха хулаш саг. ХӀана скорость йоах, космический скорость. Скорость а дац вай. Фу дувц ховш хила веза зикра латтар. А цу хӀамаш дукха кӀалдуташ латт вай тӀа. Из вал дувцац вай. Юхе хургволаш вола аьнна вал массанахьа кхача. Ай, мухтабалар вайга хьакхайкадаьр Илсхартара вар. Илсхартара вар, укх мехка валехьа, кхетара укх динаш валехьа, къаьнаш жайнашка яздаь латташ да из, фида яхар фуд аьлча, 70 эзарза ла илахӀа иллаллахӀ аьнна беш бола мукъ бий, Даьлага дегӀ эцаш да шоана, 100 эзарза къулхӀуаллахӀ дийшача, Даьлага дегӀ эцаш да шоана. Из къаьнара хьабоагӀа мукъ ба из, вайга хьакхайкадаьр Илсхартара вар. ТӀаккха цо аьнна мукъ малагӀа ба, хьа юрта вахача сага аьнна цо. Хьо вар, вай бахьан саг вар, саго елахь аьнна. Хьо вахача шахьар чу вар ва хьо, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ва хьо вахе, саго е аьнна, кхаьса. Фарз кифаят да из. Нагахь санна, дакъалаьраш хадат, ванаш саг ди, хӀама кхоачашде саг ди, масала, витр валлахь, бахьаш сага, цу шахьар чу бахача наха. Фарз хинна хьабдаш, районе бахачарна, республике бахачарна, дужит. Из санна я михи дар. Дакъий вайла. Хьанз тӀехьашка къам даьд, цу юртара нах бий, юртара нах. Дукха бараш са, цига нах хургбар йоах, кхыча юртара хьаухаш нах хургба. Но нах зулам да вай дер. Дий доккха зулам. Аз яхача, Михаил, кхыча юрта ма гӀо. Дакъаламаза ма гӀо яхац аз. ГӀо. Но хьай юрта дар кӀал долаш ма гӀо. Нах туркхаш ма де деза. А, хьанех, тхо юрта мукъа беш хьа, хьо хӀана вац? Бахьан малагӀа дар хьа, ер ваннар ванна вале, хьо больнице вале, кашамаш вале. Салам алейкум. Алейкум салам. Фатихьа. Хьалха туркхаш шаржик дан мула, харц хьа дош. Ламаза араволча меттиг гуш хьажа везаш вар из. Кхы дӀайхда шийла хьажа везаш вар из. Варий? Цу ши лафо яц хьалха хета, вӀаштӀехьадаьлча из оттайта езаш вар из. Ийна дон хьалухаш ма бац ха езаш вар из. Дийнахьа мукъа теха, техача кӀира хьалатдеш, мукъа теха ха езаш вар из, варий? Масса дола хӀама дар цу ха дезаш. Аьши боша. Фатихьа. Фатихьа. آمين يا رب. السلام. فاتحة. Цар де дезаш дар вайна дӀадолалуш. Е тӀарикъате, е шариӀате, Даьла денна, из поколени в поколени хьадоагӀа. Дика башха сов ха я, шариӀат сариц, ши башха хӀаьта да вай иман хьадоагӀа. Даьла денна вай кхувсаш хӀама ма бакъда. ХӀама ший долча хана дӀада. ДаӀват деш вола турк вале, хьабар вале, хьажал, хьа декхаре бокъо е йовзаш йий хьо вай, правовая обязанность. Из хӀама Ӏа ховш вале, из Ӏа чакхйоаккхаш дале, бокъо хьа. Салда, Ӏа саг валлаш дийнахьа хӀама хьажа ца яхаш, цу декъа ца хӀама. Культура хьа схарши да. Цига шоай бизнесчи الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. إلا الله، أن محمدا رسول الله. صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم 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 صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла кхеле дӀайолалуш йолча вай укх бусалба бобе дӀаайта. لا إله إلا الله оалаш яххаш, Даьла езача йоккхача цӀерах баьнна маьл. Пайхамара, пайхамара деза салота баьнна маьл. Шахьадат доаладара, Къуръан аят дешара, астагӀфируллахӀ оалаш, Даьла гешт дехара. Дика деча Ӏибадата Дала вайна бенна йола маьл. Даьла элчан воша Мухьаммад пайхамара баларе вай. Вай устаза Хьажийна баларе вай. Даьла элчан асхьабашта, дезалашта. Даьла элчан ден устазага Ӏокхосса Ӏалашта болча бусалба цӀена шайхашта, овлияашта, устазашта, тӀарикъата дешта баларе вай. Даьла элчани вай устаза Хьажийна карагӀа да, бакъ ахар дӀайолалуш вай бусалба йиша ПаьтӀамата баларе вай. Акхар сагӀийга, дуӀайга сатесса дӀабахача акхар цӀена ахлонаш баларе вай. Бозбалаш вай баларе. Дала Ӏазапе яле Ӏазапе хьалхайоаккх. Бале яле бале хьалхайоаккх. Ӏазапе, бале эше Дала даржах лакхвелла. Ший шорта хинна бола къахетар, элчан шапаӀат, устаза беркат, Къуръан, иман, шайхи хозал кхоачаш, укхунна. Амин. Аллахумма амин. Дала гешт долда. Амин. آمين يا الله. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Дала гешт долда укхунна, Дала къахетам болба, хьа йистхила аьнна мара, цу йистхила хьакъ моттиг яцар укхунна, гаргара нах ба укхунна, лоалахой ба, беца а нах хургба йистхила деза. Тахан укх дӀахьоргболаш бола никъ укхаза хьа мел веначоа боккха хьехам ба вайна ер. Ер дӀа накъабоахаш вай чу ухаргда аьлча бакъ дац, ха хьатӀакхаьчай. Укхаза мел латтар кӀай бенна нах ба-кх, дукха мел бар, хьалхара мугӀаре мел латтар. Вай Дала бусалба сага ер мо доккха орца ца даьнна, бусалба наха Даьла цӀи йоаккхаш, мух баь, цун маьл кхайкабаь, Далла духьал дахар волва вайна массанена. Ер саг, дӀакхалха саг, цӀагӀара маьрцӀаш даим тешал дора укхунна. Ихье яцар мо цо ахьа, ери ахьа, ихье яцар ахьа. Дала кхоана долча къематдийнахьа дикаца бекхам болба ахьа. Ер маьрцӀаш мутӀахьа йолаш, ламаз долаш, марха долаш, укх коа ер еча хой, маьрцӀе лерхӀам болаш, бусалба нахаца Ӏетар долаш, чаккхе дӀайодаш саг я ер аьнна, хӀанз укх маьр-вошас укхунна хьадаь долаш дола тешал кхоачаргба, венна сага тӀехьа цхьа тешал хилча. Вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шун кхаь саго даь долаш дола тешал Дала из къоабал ца деш дутаргдац аз аьннад. Дала мел кхелла долаш дола халкъ бусалба нах Дала цаӀ шоллагӀчоа тешаш ваьккхалаб Дала. Вай аьнна долаш дола дикадар Дала къоабалдергдолаш, Дала лорадолда вай, водар аьлча, водар къоабалдергдолаш, цунах дӀаводаш волаш вола саг, юхе бисача наха ший тӀехьа Дала гешт долда хьона, Дала ший дикане кхоачаш волва ер. Дина ер дийна волча хана ламаз дар, марха дар, бусалба нахаца тӀатовра дар укхун. Шийна могаш беса Даьла дин дийна де гӀерташ, бусалба наьха барт бе гӀерташ дийна саг вар ер аьнна. Кхалсага оале, маӀасага оале, лаьтта тӀара цул дикагӀа вай дӀадахьа. Тахан тешал да. ХӀанз укх болахьа базикар аьнна маьл кхайкабаьб вай, кашамашка дӀадаха цига маьл кхайкаб вай. Ер кашамашка гонахьа вай доаккхаш долча базикара аьннад оалар устазо. Оаш мух бача михийца хьалха ца воалаш шун виса волаш вола саг каша гонахьа даьккхача базикаро хийла да хьалхавоаккх шун, аьлар устазо. Из ала вувцар долаш, цу каша гонахьа вай доаккхаш долча базикарах кхоъ, диъ устаза цӀерагӀа хьадена къамаьл да вай. Эггара кӀезигагӀдар, цхьан дийнахьа эшийга яхаш мурид хиннав Хьажий. Каша гонахьа базикар даьккха, уж хьаболабелча, Хьажий къе волаш, Дала къайле тоайойла цун. Эсингирис аьлар аьнна, Даьллахьа, Хьажа, ва фу дар из сона бӀаргадайнар аьнна. Фу дайра хьона аьнна Хьажас аьлча, жӀали хьисапе биъ ког болаш, ийрча бат йолаш, цун борзачара ара аьнна дӀадодаш садоала хӀама дайра сона аьнна аьлча, цунна дайна хиннад из, кхычарна дайна дац из, гургдолча муриде хиннав из Эсингири. Фу дар хьой хьона аьнна, аьлар Хьажас тӀаккха, Дала къайле тоайойла цун. Цу гонахьа дӀаэтта, цу мискача наха базикар тӀаяккха, цунах баьнна маьл балача, кхоачар хинна, гизгиш санна цун кач хьарчар хьо из, цунах хьабаьнна Даьла нур. Цун дегӀацара Ӏоасале, цу Даьла нуро вай шиннех цаӀ мара укх лаьтташ тарлургдац аьнна. Цу Даьла нуро чӀоагӀа даь дӀадодаш, цу дегӀацара во хӀама дар хьона, Дала хьона бӀаргадайтар, аьлар аьнна. Из вай кӀезига кхетачох, укх дӀаводача сага боккха маьл хургболаш, доагӀа вай ахар дечох гӀончал хургдолаш, хӀама да вай леладер. Дала дӀайодача укхунна гешт долда. Дала дисача вайна гешт долда. Дала вӀаший реза тешар волва вай. Дала маьл яхь долда, ер бахьанца ара мел ваьнна ша Даьла тӀахьа. Ер укхун да йиша воӀ хулар тха, шоанхой бар ер, Шамсуддин яхаш вар из. Ер цхьан цӀерача хана мара цӀа баьхка бац оаха Казахстане. Цига Буро тӀа хинна Ӏодахачул тӀехьагӀа никъ мара юкъе боацаш, 11-12 шу ха яьккхар аз, вӀаши духьал даьхад тхо. Ер эггара йоккхагӀа яр цу Шамсуддина цӀагӀа дезал. Ер дийна тӀаккха аьлча саг яр ер. Хоза дийна, хӀаман кар йоаллаш, хоза долаш. Дика саг яр ер. Дала гешт долда укхунах. Йоккха мичар ер хан. Укх яхар ба, укх дийна дукха яцар ер. Дезал хӀама бац укхун. Дика саг яр ер, дика ала мегаргдолаш. Кхалсага доаккхаш, дика хӀамаш доаккхаш саг яр ер. Дала гешт долда укхунах. Амин. Массане Дала гешт долда цунна, бахьан ара мел ваьнна. Салам алейкум. Деррига халкъ, машаийх, массо а болча, Даьла салам, амин. Ер дий хьона хан йоккха яц ер, Фатима. Кхийса тӀадимар, нах чу ван, ши кхо да, нах чу ван. Массара здоровье, здоровье, здоровье. Цхьаькха хӀама. Вай, мел дахе, вай хӀама бу, кур вар, саг вар, ваьха вар, буза вар, мес вар. АллахӀ хьакъ, АллахӀ, АллахӀ хьалха де. Дала цхьабарт бу вай массане, цхьабарт бу вай, маӀа бар вай. Ший урубе хьанекъ бу вай, вай ху кажича худин барт бар вай. Е Фатима, е кхо еча хана, вай кхо е то хай, е кхо еча хана, мана, мана дика. Мел дика. Даима тохсиска ма деци Ӏобатте, тохсиска Ӏобатте шоаш диян. Ям дакъа шу да во баттер, имаса дезми йо. Шоа дика саг яр ер. Ший мара мутӀа йолаш. Хоза дика хана чакхъяьлар ер. Дала сирнет яхар вай. Шун хоза я бат, бат, шун я мас. Яс ман ваша, мусульман. Дала киса мукуш, мукуш. Да, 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 да. цхьайча маша доагӀаш, укх арабаьнна, Даьла, пайхамара, устаза даьсса хила Дала эшаш ма долда шо. Дика хилар тешал дергда-кх вай, тешал царна. Юртара бараш дакъийца дӀагӀоргба, хьаьший шоай сахьакхета йоах хьона, укхаза Мусара дакъа дӀадихьа, Мусара сахьакхета йоах, цаӀ дӀа ма гӀо йоах, валла вӀаштӀехьадаьлча. إلا الله.